Oscailte! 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 Coinnigh an t-ionad oscailte! Caithfear brú ar an rialtas! An rialtas! An rialtas! An rialtas! Brú! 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 Caithfear brú a chur ar an pholaiteoir áitiúil Ó Dálaigh. A dhaoine uaisle, ná bígí buartha, beidh mise ag déanamh mo dhícheall Ionad na Seandaoine a choinneáil oscailte, thig libh breith ar bhur bpolaiteoir áitiúil, Seán Ó Dálaigh. Caithfear an t-ionad a choinneáil oscailte. Hurray! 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 Cearta seandaoine, cearta seandaoine, ná druid síos ár n-ionad. An mbeidh tú déanamh cinnte go mbeidh an t-ionad ag fanacht oscailte? Beidh le feiceáil, siúl leat. Tá sé galánta bheith ag caint leat, a mhic. Tchífidh mé amárach thú. Cé leis a raibh tú ag caint? Bhí mé ag caint le mo mhac Páidí. Tá Páidí s'againn ag teacht ar cuairt agam amárach. Bhuel, nach méanar duit. Anois a Chití, luigh siar ansin is bíodh codladh bog agat. Arú, luigh féin siar agus tabhair suaimhneas dúinn. Anois a Chití, bíodh múineadh ort, nó muid uilig maith duit istigh anseo. Ó tá, cinnte, ag caitheamh croiceann beag againn agus ag dréim linn titim inár gcodladh ansin. Tablets, tablets, tablets. Rudaí bána, rudaí buíocha, rudaí donna, rudaí glasa agus rudaí beaga gorma. Tá an ceart agat a Mhairéad! Tablets lá agus oíche! Bígí ciúin anois. Tá an t-ádh oraibh go bhfuil sibh anseo agus go bhfuil díon bhur gceann. Tá bean ón HSE anseo ba mhaith léi labhairt leat. Seo isteach anseo í. Bígí ciúin anois. Tar isteach a bhean uasal. Cad é thig liom déanamh duit? Is í mise an bhean uasal Ní Mhurchú. Tá mé anseo chun scrúdú a dhéanamh ar an ospidéal seo. Tá scéala faighte againn go bhfuil fadhbanna móra anseo. Cad é? Tá an rialtas agus an Fheidhmeannas Sláinte den tuairim go bhfuil an áit seo contúirteach agus dainséarach do na hothair. Amaidí! Amaidí cinnte! Amaidí, amaidí, amaidí. Ó ní amaidí ar bith é seo, a bhean uasal. Cuireadh mise anseo le scrúdú a dhéanamh ar an fhoirgneamh, le fáil amach ar cheart dúinn an áit a dhruid síos nó nár cheart. Ní féidir na rialacha a bhriseadh. Rialacha? Ach cad é faoi na hothair? Sea, cad é faoi na daoine? Beidh orainne iad a bhogadh go hospidéal nó aonad eile má tá an foirgneamh seo lochtach. Ach tá siad iontach sásta anseo agus tá. Tá muid uilig sásta anseo. Tuigim, ach an neart Beidh duine ón rannóg tógála anseo gan mhoill chun scrúdú a dhéanamh ar an fhoirgneamh agus beidh Ó Dálaigh inár gcuideachta. Cé Ó Dálaigh? Ó Dálaigh, an polaiteoir. Cad é tá de dhíobháil ar an fhear sin? Níl mórán muiníne agam as an fhear sin. Tá seisean ag teacht chuig cruinniú thar cheann an rialtais. Beidh cibé a deir sé fíorthábhachtach, cé acu a bheas an áit seo ag druid síos nó ag fanacht oscailte. Maith go leor mar sin, níl an dara rogha againn ach déanamh mar a hiarrtar orainn. Siúil leat go dtí m'oifig go ndéanfaidh muid tuilleadh plé. Tá na hothair ag tógáil scíste anseo is ní mhaith liom cur isteach orthu. Ó, nach méanar daofa go dtig leofa codladh i rith an lae. Nuair a bheadh tusa chomh sean lá sin, bheadh codladh ortsa fosta. Yeet! Yeet! An bhfuil tú muscailte? Nach bhfuil fhios agat go maith go bhfuil mé muscailte? Ar bhuail tú go dtí an deireadh? Nach bhfuil fhios agat go maith gur bhuail mé go dtí an deireadh? Tá sé chun an áit a dhruid síos! teacht anseo inniu fosta. Tá seisean ag iarraidh an áit a throid agus na hothair a bhogadh ar fud na contae. Cad é dó sin é? Tá a fhios an-sáite. Is itheann achan rud atá ag dul ar aghaidh. Nach bhfuil fhios agam. Déanadh fear mór dó féin. Cén prop sin? Níl ionann na glantóirí, Cáit agus Máire. Móra daoibh, tchím go bhfuil sibh gnoitheach mar is gnách. Breá gnoitheach, cosúil libh féin. Cuirfear isteach anseo muid le déanamh cinnte go raibh an áit breá glan do chuairt an pholaiteoir inniu. Róghlan atá sé don pholaiteoir sin Ó Dálaigh, fear an oinigh bháin, gan clabhsúr á rá. Tá caint ag an áit le druid agus ag cur ar mhargadh. Ach cad chuige? Níl a dhath contráilte leis an áit. Arú tá a fhios againn sin, ach nuair a shocraíonn an rialtas rud éigin a dhéanamh, tá sé iontach deacair é a athrú. Agus má tá a dhath ag Ó Dálaigh an polaiteoir le déanamh leis, thig leat a bheith cinnte go mbeidh a chuid pócaí féin ag gnóthú go maith as. Cad chuige a ndeir tú sin? Nach bhfuil clú agus cáil air as a gcuid caimiléireachta. Brown envelopes, tá fhios agat. Níl cruth ar bith ann faoi na brown envelopes. An áit a mbíonn toit faoin tine. An bhfuil sé seo oscailte? Caithfidh siad a chodladh mar is gnách. Ach shíl mise gur duine macánta díreach é Ó Dálaigh. Tá sé chomh cam le cos Jerry Mundy. Bhuel, ní fhágann sin ródhaor é. Na créatúir bochta, níl fhios acu caidé atá ag dul a tharlú daofa. Cuirfí ina n-ionad eile. Ní bheidh siad le chéile feasta. Beidh siad ceart go leor. Ach, faigheann siad uilig ar aghaidh go maith lena chéile anseo. Is cairde maith iad, cé go mbíonn siad ag argóint lena chéile an t-am ar fad. Ní bhaineann rud ar bith as seo. Tig deireadh le achan rud luath ná mall. Seo arís. Tá achan rud i gceart anseo. Ligim daofa codladh leo anois go am dinnéara. Leanaigí sibhse oraibh ag obair go cruaidh ansin. Agus leanaigí sibhse oraibh ag obair go cruaidh ar ar Facebook. Slán libh. Slán anois. Tá sé chomh maith againne dul suas agus an oifig sin a ghlanadh. Tá achan duine anseo ina gcodladh is gan buaireamh an tsaoil orthu, gan a dhath ag cur isteach ná amach orthu. Siúil leat, bhuel, dhéanfaidh muid an oifig a ghlanadh sula dtig na boicht mhóra ar cuairt. A Chití! A Mhairéad, an bhfuil sé oscailte? Is mé atá, ar chuala sibh cad é atá ar intinn acu déanamh linn? Bhuel, ná triail muid, caith amach agus cuir go háit eile. Agus ní leagfaidh muid súil ar a chéile a choíche arís! Ó, na polaiteoirí damanta! Damanta, damanta, damanta. An rialtas damanta? Bhuel, áit ar bith, níl mise ag gol, níl mise ag carúl! Níl muid ag carúl, níl muid ag carúl. Na polaiteoirí cáidhe! An rialtas cáidhe! Bhuel, beidh siad ag teacht isteach anseo gan mhoill le scrúdú a dhéanamh agus súil a chaitheamh ar an áit! Agus ar chuala sibh cé atá ar chúl an ionaid a rud síos? Níor chuala! Cé? Ó Dálaigh, an slítheadóir! Slítheadóir, slítheadóir, slítheadóir. Bhuel, níl mise ag gabháil ball ar bith. Bhuel, caithfidh muid rud inteacht a dhéanamh. Bhuel, beidh Ó Dálaigh agus a chairde ag teacht isteach anseo gan mhoill. B'fhéidir gur sin an seans a bheas againn rud inteacht a dhéanamh. Fuist, cloisim duine inteacht ag teacht ar ais na chodladh mar sin linn go gasta. Tá mé buartha, ach caithfear an áit seo a rith síos, mar gheall ar chúrsaí sláinte agus sábháilteachta. Bhuel, sin ceann maith. Sláinte agus sábháilteacht! Ach tuigeann tú go bhfuil na saineolaithe i ndiaidh locht a fháil ar an áit. Tuigim, ach ní aontaím leo. Bíodh sin mar atá, ach caithfear na horduithe a chomhlíonadh. Beidh na hothair seo ina n-aistriú chuig do seandaoine eile ar fud na contae, agus sin, sin. Beidh siad croíbhriste, na créatúir. Tá an conraitheoir é féin anseo anois, a Mhéatrún, an seoladh mar seo é? Cinnte, seo isteach anseo é. Tá an seomra seo ciúin go leor chun bualadh leo sula dhealaigh. Cad é fá na seanbhoicht seo? An mbeidh siad sin anseo nó an mbeidh siad ar ais go dtí bhur gcuid seomraí? Tá siad sin uilig ina gcodladh, níor chuir siad isteach ná amach orthu. Ceart go leor mar sin, seol isteach é, ach ba mhaith liom an leithreas a úsáid ar dtús. Tá ceann síos an halla anseo. Lean dualgais taispeánfaidh mé duit cá bhfuil sé. Go raibh maith agat. Bhal, damnú ort! Bhí 'fhios agam go raibh Dálaí ar shiúl an rud seo ar fad. Shlí dó! Dá mbeinn agam féin, ní fhágfainn luí ná éirí ann! Fan! Tá plean agam! Cad é? Ó, a Mhairéad, tabhair domh do fón póca. Seo duit, an bhfuil tú an scairteadh ar duine inteacht? Tchífidh tú. Beidh le feiceáil. Fuist! Cloisim daoine ar teacht! Ar ais na hólaí mar sin linn i gcasa! Tá siad ag teacht! Uasal Ó Dálaigh, agus, eh, ní bhfuair mé d'ainmse. Is é seo mo chara, Séan Ó Coinn. Tá sé anseo chun scrúdú a dhéanamh ar an bhfoirgneamh agus iarracht an áit a choinneáil oscailte. Is conradh tógála atá ann. Tá eolas maith aige ar na gnóthaí seo. Ó, bhí muid fíorbhuíoch duit as rud ar bith a thiocfadh leat déanamh dúinn. Dhéanfaidh mé mo dhícheall. Is féidir libh comhrá cúil a bheith agaibh anseo. Tá obair le déanamh agamsa. Tá cuma orthu seo go bhfuil siad uilig ina gcodladh go fóill. Tá, na créatúir. Codlaíonn siad gach lá fán am seo. Na tablets tá fhios agat. Ó sé, bhuel go raibh maith agat. Slán. Fáilte romhaibh, a chara. An bhfuil tú cinnte go bhfuil siad seo uilig ina gcodladh? Tá, tá. Amharc. Ní mothaíonn siad rud ar bith. Thiocfadh leat a bheith ag caint fúthu nó ag ceol agus ní bheadh fhios acu. Bhuel, cad é do bharúil, an bhfuil sé maith go leor mar suíomh do na siopaí agus árasáin? Is fada mo shúil agam ar an suíomh seo. Níor mheas mé riamh go dtiocfadh sé ar an mhargadh nó gur agam a bheadh sé. 20,000 a dúirt tú? 20,000 airgead tirim. Is níl mise cinnte de gur agatsa a bheas an díol nuair a bheidh sé á dhíol. An bhfuil tú cinnte? Cinntiú go mbeidh cinnte. Bhal, maith thú, tá sé uilig ansin, €20,000 in airgead tirim. Maith thú, bulaí fir, go raibh míle maith agat. Níl fadhb ar bith agam leis an airgead. Ach cad é an dóigh a fuair tú m'fháinne le ar go an foirgneamh contúirteach agus ar cheart é a throid agus a chur ar an mhargadh? Ní raibh sé furast. Ach beidh ort do lámh a chur i do phóca dó sin fosta. Arís! An níl sé thall sin. Níl i gceist ach 5,000 do Ní Mhurchú, bean an sláinte agus sábháilteacht. Deir sí go bhfuil an áit ag titim as a chéile má gheobhaidh sí ach €5,000 uatsa. Maith thú, maith thú. Ceart go leor mar sin. €5,000. Ach déan tusa cinnte nach gcloiseann duine ar bith faoi seo. Ná bíodh eagla ort. Ní bheidh fhios ag duine ar bith faoi ach mise, tusa agus Ní Mhurchú. Siúil leat cad atá déanamh den saol. An bhfuil siad ar shiúl? Tá, ná bíodh imní! Ar chuala tú cad é atá pleanáilte acu? Bhí fhios agam i gcónaí nach raibh a dhath maith sa pholaiteoir sin Ó Dálaigh. Cad é a thig linn sin anois? Ó tá muid ag dul a bheith caite amach agus curtha go háiteanna ar fud an chontae, i bhfad óna chéile. Bíodh misneach agat a Mhairéad, beidh achan rud i gceart. Arú, tá sibh uilig múscailte. An raibh siesta deas agaibh? Beidh an tae againn anois ar ball. Marú le tae agus marú gan é. Cad é atá ort, a Mhairéad? Tá cuma go bhfuil drochspin ort. Kitty, cé leis an fón póca sin? Tabhair domh é. Is le Mairéad an fón póca sin. Seo chugat, ní cheart duit do fón póca a ghoid ina luí thart. Go raibh maith agat. Ar chuala sibh go raibh an áit seo ag druid síos? Bhuel, beidh muid uilig ag fáil aistrithe ar fud na háite. B'fhéidir go mbeadh agus b'fhéidir nach mbeadh. Beidh le feiceáil. An bhfuil fhios agaibh, ní mar a shíltear a bítear, mar a deir an seanfhocal, agus is fíor é in amanna. Tá Kitty growly arís. Tabhair tablet eile di. B'fhéidir go bhfuil Kitty growly agus b'fhéidir nach bhfuil. Bhuel, a chailíní, creidtear go bhfuil sibh an drochscéala. Chuala. Cad é tá a Dheardaí? Tá muid ag lorg bean darb ainm Cití Riail. Sin Cití s'againne. Ó a Chití, cad é tá déanta anois agat? Go deimhin mé leat, níl 's agam an raibh bacán bhean seo. Tá tú i dtrioblóid anois. An tusa Cití Riail? Is mé, agus tá lúcháir mhór orm sibh a fheiceáil. Fuair muid do theachtaireacht, a Chití. Tá mé buartha faoi seo, a Dheardaí. Tá sí ag dóiteáil tá's agat. Ní shílim é, a bhean mhaith. Bhuel, a Chití, cá bhfuil an fianaise seo atá aige? A Mhairéad, tabhair domh do fón póca. Seo duit. Ba cheart go mbeadh cead agat scairt a chur ar dhlíodóir sula dtugann siad leo thú. Ní sin é a chor ar bith, a Mhairéad. Tá taifead agam ar do fhón de chomhrá a bhí idir an bheirt seo. Cad é? Tá sé uilig agam ar an bhfón. Na boic seo ag caint níos luaithe fán áit seo a ghlacadh chomh mí-ionraice agus an brown envelope a ghlacadh. Mairéad, níl seo fíor. €20,000 agus €5,000. Amadán, ná cinnte anois nach raibh siad ina gcodladh. Fuis, bí i do thost! Tá mé buartha, ach caithfidh sibh teacht liomsa, tá go leor ceisteanna le freagairt agaibh. Tógaigí libh an bheirt acu chun na beairice. Beidh do fón díom mar fhianaise, a Mhairéad. Tóg leat é. Tá súil agam go gcuirfidh sé an bheirt acu sin sa phríosún. Tá aerthas agam ar cibé. Míle buíochas, a Chití. Beimid ag caint. Míle buíochas daoibh féin. Ná sin a bhí gasta ceart anseo. Ligfidh mé do Chití an ceann sin a mhíniú duit. Slán anois. Cad é an dóigh a raibh na péas anseo chomh gasta sin? Bhuel, nuair a bhí Ó Dálaigh agus Ó Coinn ag caint, bhí mise ar an bhfón chuig na péas agus chuala siad an comhrá iomlán idir Ó Dálaigh agus Ó Coinn. Bhuel, is tú atá cliste, agus chomh maith leis sin, rinne mé taifead ar do fhón, agus tá sé uilig ag na Gardaí anois. Bhuel, is tú an buille Jessie. Ní shílim go mbeidh muid ag dul bealach ar bith anois. Ní bheidh, hip hip hooray! Is cosúil nach mbeadh duine ar bith againn ag bogadh. Beidh muid ag fanacht le chéile. A bhuíochas sin do.